Chipani cha Democratic Progressive Party chinachitisa ndithu msonkhano kwa ndale kumeneku ndi ku Luchenza, boma la Thyolo. Nde pa msonkhano umenewu panafika ndithu akuluakulu aku chipani chimene cha DPP, kuphatikizapo yemwe akupikisana nawo pa mpando wa phungu wa Nyumba ya Malamulo, kapena kunena zoti shadow MP, ameneyitu ndi Chimwemwe Chipungu, akuyimira ndithu tikiti imene ya DPP. Nde pa msonkhano umenewo panafika ndithu akulu ena ake amene tikukhulupirira kuti ambiri wadziwa bwino. Amene watu ndi a Hardwick Kaliya, a Reverend Hardwick Kaliya. Paja ndi mmodzi ndithu mwa anthu amene akupikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa dziko pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September 2025. Nde funso lomwe limabwera ndiona kuti kodi mkulu ameneyi, popeza kuti akuyima ngati independent, chimene amakapezeka pa msonkhano wa chipani chimene cha Democratic Progressive Party ndi chani? Nde poyankha funso limeneli, tilowe ndithu tikufotokozereni amene zakhalira. Nkhani ndi imene tikufotokoza kunena zona kuti a Hardwick Kaliya, omwetu ndi mmodzi mwa akuluakulu amene ndithu akupikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko, amene wakuma akuyima ngati independent, nde iwo ndithu anakapezeka nawo pa msonkhano umene chipani cha Democratic Progressive Party chinachitisa kumene kuti ku Thyolo, ku Luchenza kumeneko. Nde pa msonkhano umenewo panayankhulidwa ndithu mfundo zambiri. Nde itafika nthawi yoti mkulu amene ayankhule, anazafotokoza kunena zonena kuti pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September, nzika zikuyenera ndithu kuti zikalingalire bwinobwino, maka ndithu posankha mtsogoleri wa dziko. Nde iwo anafotokoza kunena zona kuti potengera ndi mmene dziko lafikira ndi mmene mavuto afikira ku dziko la Malawi, nzika zikuyenera ndithu kukasankha a Professor Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko, maka potengera ndithu kuti akuti iwo a Arthur Peter Mutharika ndi kuti ndi amene ali ndi ukadaulo oti ndithu angathane ndi mavuto amene nzika zikumana nawo. Ndi amazatchulapo ndithu mavuto ngati akusowa kwa ndalama zakunja, komanso ndithu mavuto ngati a njala, ndikunena kuti mavuto amenewo a Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene ndithu ali ndi ukadaulo oti angathane nawo mavuto amenewo. Ndi amadzafotokoza maka kunena kuti potengera ndithu kuti a Arthur Peter Mutharika analamulirapo mu dziko la Malawi, ndi akuti ndithu potengera luso limene anali anaonesa maka pa nthawi imene ndithu anali mtsogoleri wa dziko, amene watu ndithu ali ndi kuthekera kunena kuti mavuto amenewa ndi kuti sangavutike nawo kuthana nawo, potengera ndithu ndi zimene anachita mu zaka zimenezo. Ndeno funso lina ndionena kuti kodi mkulu amene zatsogolo lake kumbali yokhuzana ndi pa kupikisana kwa udindo wa mtsogoleri wa dziko zikuyenda bwanji? Nkhani ito ndionena kuti paja ambiri tinatsatira bwino kuti mkulu amene pamene amakapereka ma nomination papers ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission, ku BICC kumeneko, ndithu ma papers awo anaoneka zonena kuti anali ndi zofoka zina, sanathe kufikira pa mulingo umene ndithu amafunikira ngati amene akupikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa dziko. Ndi tikhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti kumafunika kuti ma signatures azungulire ndithu mu dziko lonse la Malawi, akasayinise kumeneko ndi zina ndithu mwa zinthu zimene zimafunikira pamenepo. Ndi zikuoneka zoti zinthu ngati zimenezozo iwo ndithu a Reverend Hardwick Kaliya anakanika ndithu kukwanirisa. Ndi pa nthawi imene amabweza kumeneko, anawuza zonena kuti apite akasayinise zinthu zimenezo, akapamapeto pake ndikuti anapasa tsiku loti apite ndithu ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission. Nde zikuoneka ngati kuti mkulu amene ndithu zinthu zimenezi sanathe kufikira pa mulingo umenewu. Ndi chifukwa chake atakhala pansi kulingalira mozama ndi kuonanso mmene dziko likuyendera, ndi chifukwa ndithu amabwera maka ndithu kumanena zonena kuti amenewa, makatu pa chisankho chimene chikubwerachi, anthu ndithu akuyenera kukasankha a Professor Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko. Komabe ngakhale iwo ndithu abwera ndi mawu amene opanga endorse a Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko, nzika ndi zimene ndithu zili ndi ufulu wosankha atsogoleri a dziko. Tikukhulupirira kuti pali anthu ambiri ndithu amene akupikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa dziko. Kuli ndithu a chipani chimene cha UTM mosogozedwa ndi a Dalitso Kabambe, nawonso ndithu amapereka mfundo zabwino pa kampeni ndithu amene akumachita. Tikapitanso ndithu ku chipani cha Democratic Progressive Party, amenetu ndithu akusogozedwa ndi amene Arthur Peter Mutharika, nawonso ndithu akumafotokozanso mfundo zabwino. Komanso kuli chipani chimene chili kuti United Democratic Front mosogozedwa ndi a Atupele Muluzi, nawonso ndithu akumapereka mfundo zabwino zonena kuti atati mwina asankhidwa pa chisankho chimenechi, nkutheka ndithu ali ndi kuthekera kozasintha zinthu mdziko. Komanso a Dr Joyce Banda ndi chipani chawo cha Peoples, tikhulupirira kuti ambiri natsatira bwino pamene ndithu iwo anali mtsogoleri mzaka zambuyomu, nawonso ndithu anaonesa kusintha. Ndi tikhulupirira kuti atati apasidwa mwayi pa chisankho chimenechi, nkutheka ndithu atha kuzasintha zinthu. Komanso a chipani chimene cha Malawi Congress Party chimene chikulamula padakali pano, nzikanso zili ndi kuthekera kukapasa voti kuti mwina ndithu apitirire kulamula. Nkuthekatu muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi, pamene tikunena zona kuti a Reverend Hardwick Kaliya iwo ndithu asindika pa mfundo yonena kuti pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September, nzika zikuyenera kukasankha ndithu a Arthur Peter Mutharika amene ndithu ali ndi kuthekera komanso ukadaulo ozapulumutsa Amalawi maka kumavuto ndithu amene abwera chifukwa chakulephera kwa usogoleri wa a Dr Lazarus Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party. Ngati maganizo amenewo alipo, mutha kutifotokozera comment section. Koma popereka, tikumbukiso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwaliyo panga like video imene, komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndi cholinga kuti nkhani zambiri zamachitika ndayoti zitha kutifikira mosavuta.